Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam hatta yaumil fajr. Yang saya muliakan imam-imam lantikan dan imam-imam rawatib, kemudian para muazzin, edike surah tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam pertemuan kita pagi ini Ramadan yang pertama. Mudah-mudahan ibadat yang kita lakukan dapat diterima Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Jadi tuan-tuan ini saya mengharap sediakan soalan-soalannya yang berkaitan dengan puasa setakat yang mampu akan kita bincang. Terlebih-lebih perkara yang batalkan puasa. Kita akan bincangkan setakat yang mampu. Sebab kadang-kadang pengajian ini elok ditanya, yang kita muskil ditanya supaya kita dapat paham apa yang kita lakukan, perkara yang membatalkan ataupun sebaliknya. Oke tuan-tuan, sebelum kita masuk kepada pengajian kita yang berkaitan usul fiqh, tapi malam ini pagi ini kita akan bincang berkaitan dengan puasa. Sesungguhnya insan tani di dalam dirinya sudah cukup, semua tauhidnya, fikahnya, semua muamalatnya sudah ada cukup. Itu ungkapan tasawuf, man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Kalau orang yang muttaqun, kalau orang yang beriman, bila dia pandang diri dia sudah cukup dah. Bagi orang yang tadabbur, bagi orang yang ta'ammul, sudah cukup lengkap di dalamnya. Mata ada memancarkan cahaya, itu milik Allah. Bila-bila dia boleh ambil cahaya yang keluar, dia bila-bila ambil. Tangan bergerak, ada sendi, milik Allah. Semua itu ahli tasawuf mengatakan, kalau kamu kenal diri kamu, tentu kamu sudah kenal yang menciptakan kamu. Cuma kadang-kadang kita tak teringat, kadang terlupa, kadang-kadang lalai. Itulah yang disebut insan tuh. Angan-angan banyak, lupanya banyak, malasnya banyak, tinggi semangatnya tinggi, harapannya tinggi. Itu namanya insan. Maksudnya banyak lupa dan banyak lalai. Kalau sekiranya seorang insan tadi, walaupun dia tidak duduk di kelas mana-mana, tetapi apabila dia tadabburkan yang ada di dalam dirinya sudah cukup hebat. Walaupun dia hadir di mana-mana kelas, muka dia sudah ada, di mana ada pengajian sudah ada, tetapi kalau tadabburkan kosong tuan-tuan. Jadi itu ada satu cerita seorang yang hebat segala-galanya. Dalam bentuknya segala-galanya hebat. Tetapi dia tidak tadabbur apa yang di dalam dirinya. Pada satu ketika dokter medik mengatakan usus besar dia terpaksa dipotong. Maka dengan cara macam mana pun tak boleh, kena dikeluarkan, berak keluar. Jadi insan yang tidak mengingati tadi nikmat yang ada pada diri dia, dia tidak tadabbur, baru dia tahu membuang air besar tadi nilainya terlalu besar. Baru dia paham. Baru dia tahu. Itu yang tasawuf tadi, man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Kalau kamu pandang diri kamu sudah cukup segala-galanya. Bagi orang-orang yang bukan bagi orang Islam, bagi orang-orang mukmin dan muttaqun. Kalau orang Islam nak melihat orang Islam pada sembahyang hari raya, itu Islam. Pada hari raya nak melihat orang Islam di mana tempatnya?
pada sholat Idul Adha dan Idul Fitri. Andai kata dia tidak berpuasa, andai kata dia tidak sholat, pada hari raya dia akan keluar pagi. Dia akan datang pagi-pagi. Jarang orang yang tidur pagi hari raya. Sebab ada bagi dia label Muslim tadi, Islam. Oke tuan-tuan, pada bulan Ramadan yang mulia ini di tempat kita disebut waktu ijabah, doa-doa yang dimakbulkan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya di antara dua azan. Doalah di situ. Di antara qamat dan azan. Itu tempat makbulah. Kemudian apabila khatib duduk nak mendapatkan khutbah kedua, situ doa makbulah. Waktu makbulah. Kemudian apabila sembahyang asyar atau selepas subuh, doa makbulah. Kemudian apabila kita assalamualaikum, sesudah salam, di sana tempat waktu-waktu makbulah. Kemudian orang yang berpuasa daripada sejak fajar sampai waktu berbuka, di situ waktu makbulah. Tetapi paling diterima hendak berbuka. Itu sebabnya 5 menit lagi ataupun beberapa menit lagi duduk di tempat makanan, bukan tengok makanan, itu berdoa. Sebab di situ tempat waktu makbulah. Berdoa di situ sebelum makan, bukan nak golek-golek makanan tu. Ini apa makanan apa ini apa? Ada tadi dapat luhur lambuk tak, bukan. Di situ waktu makbulah. Kemudian malam Jumat dan tengah malam banyak. Tetapi apabila kita di Makkah disebut di sana tempat, di sini waktu. Di Makkah tempat makbulah doa, Hijr Ismail, Raudah dan yang lain-lain. Jadi bermakna apabila antum pergi ke Makkah, di sana ada tempat. Apabila di tempat kita ada waktu. Nampak kasih sayang Allah. Di sini kamu tak dapat ke sana, tapi di sini ada waktu makbulah. Kalau kamu ke sana ada tempat makbulah. Tetapi tempat makbulah yang paling hebat apabila antum berada di Raudah, tempat makbulah yang disebut Nabi, tetapi tempat yang paling akhir qalbun, hati. Kalaupun saya berada di tempat makbulah, di tempatnya memang ada jaminan di sana diterimakan doa, tetapi melihat kepada hati. Kalau di sini kosong, tidak ada tempat makbulah. Kalau sini kosong, tidak ada waktu makbulah. Maksudnya qalbun. Aku melihat kepada hati kamu sampai di mana dia. Oke tuan-tuan, apabila kita habis Ramadan ini, mudah-mudahan hati kita dapat kita bersihkan daripada sifat-sifat yang Allah cela. Kalau sekiranya seseorang itu habis Ramadan, kemudian hari raya sudah pakaian yang baru, kemudian imannya pun sudah iman yang baru, harapan cerah orang tu ibadat puasanya sudah diterima Allah SWT. Bersih daripada ria dia, daripada ujub dia, daripada sum'ah dia, daripada takbur dia, dan yang lain sifat mazmumah. Kalau dia dapat bersihkan pada bulan Ramadan, betul-betul bagi dia adalah Ramadannya mustasfa kabir, adalah hospital besar dalam 1 bulan. 11 bulan sudah makan racun. Tuan-tuan maka Allah sediakan supaya toksik racun-racun yang kau makan keluarkan bulan Ramadan. Itu ada sebagian mengartikan Ramadan yarmidu Ramadan maksudnya panas. Ada sebagian ahli tafsir mengatakan maksud panas itu membakar dosa-dosa umat Muhammad apabila sampai Ramadan. Oleh itu siapa-siapa yang sampai bulan Ramadan tapi lidahnya tidak basah Allah, alangkah malangnya telah makan racun selama 11 bulan. Waktu Ramadan ada rawatan, dia tak makan obat. Rugilah. Oke tuan-tuan, sangat-sangat rugi.
Oke tuan-tuan ya, jadi saya berpesan kepada diri saya dan kepada tuan-tuan dan puan-puan, ini mungkin kita berbentuk pengajian, maksudnya perbincangan. Ini saya ada bawa nih, apa dia nih? Kalau boleh siapa yang minta tolong saya boleh pegang, boleh? Siap. Boleh adik-adik sekejap. Tempat yang membatalkan puasa apabila terlalu makanan ke dalam mulut adalah di tempat ini, di tempat makros ini. Sampai sini makanan, kalau sini batal puasa. Kalau makanan sampai ke sini, ini dan puasa tidak batal. Yang tukang-tukang bubur lambuk kalau nak rasa hati-hati jangan sampai sini. Asik rasa-rasa. Hari itu saya ikut masuk ke belakang tuh sekejap rasa. Ini bahaya. Sini ya. Nih. Sini batal. Sini tidak batal lagi. Sini tidak batal lagi. Oke teman-teman. Andai kata antum terbatuk, kemudian keluar kahak daripada dalam sampai kepada makhraj ini, apabila kamu telan, batal puasa. Apabila keluar kahak di bawah ini, bermakna sudah dikira dalam. Yang datang daripada dalam. Apabila sampai di sini, oke, kemudian kamu telan, puasa batal. Oke. Jadi bermakna kahak yang datang daripada dalam perut apabila sampai ke tempat makhraj ha dan kena buang. Kalau telan batal. Boleh tuan-tuan ya? Oke. Ini berbentuk pengajian kita ini bukan aja. Oke, ada soalan tak? Boleh tanya? Oke, boleh tanya tak? Sebab yang membatalkan puasa kita takut. Sebab Nabi bagi amaran kam min so'imin laisa lahu min syami illa al-jum'al atas. Banyak orang yang berpuasa tetapi setakat itu aja lah, lapar dahaga. Ingus al-khaisum sini. Kalau korek hidung tak batal puasa. Sini al-khaisum ini pangkal ini. Kalau kita sedut air darah sampai dia, sini al-khaisum ini. Kalau sekiranya daripada otak keluar, apa nih? Bermakna bila kita apa nih? Tapi kata dia kalau al-khaisum maksudnya terlalu sukar. Di sini banyak perbincangan PK. Sebab kalau lidah kita rasa, dan ini tak rasa tapi kalau sekiranya istimsak dan al-madmadah, jangan sampai kepada al-khaisum. Pangkat ini itu akan membatalkan puasa, sudah dikira rongga dalam. Oke, ada teman-teman tanya? Tidak ada ya? Kemudian apabila kita tengok perbincangan para ulama, oke sudah, boleh nampak perbincangan pada ulama. Kalau sekiranya musim kemarau, debu berterbangan, kalau masuk dalam mulut tidak membatalkan puasa, tetapi jangan buka. Bila buka disengajakan, mampu tidak membukanya, bila masuk debu ke dalam, batal puasa. Yang dikatakan ulama besar Sabar Modis, kemudian Az-Ziyadi At-Ta'ifi, kata beliau, sesungguhnya asap yang masuk ke dalam otak ataupun dalam dada tidak membatalkan puasa. Oleh karena itu, merokok tidak membatalkan puasa. Tetapi belum habis tuan-tuan belum habis lagi nih. Itu baru titik, bukan full stop. Ini perbincangan ulama supaya kita nampak lebih luas Bila lumpas kita senang nak bincang. Oke, hari itu saya ceramah di sana. Kemudian banyak sokongan, tapi saya cakap belum habis. Sesudah itu ulama ini telah Az-Ziyadi, seorang ulama besar, Syekh Ajad, dia telah berfatwa
sesungguhnya asap tembakau yang masuk ke dalam otak ke dalam, kata dia, tidak membatalkan puasa. Oke, itu sudah dapat waktu. Kemudian murid-murid dia ambil bulu, orang tu tiup asap tadi ke dalam, kemudian dia tutup. Bila dia sudah tutup, satu hari satu malam, orang tu pecahkan bulu tadi. Ada nampak yang kunyah, apa ni? Ada apa dia itu? Yang paling kita seronok, ulama besar tadi, maka dia mengatakan, fatwa saya salah. Sesungguhnya merokok itu adalah membatalkan puasa. Inilah hebatnya ulama dulu. Padahal nama dia sudah hebat. Nama dia sudah masyhur, tempat berfatwa, tempat mengambil segala hukum, tetapi dia akan, saya salah. Ini yang paling berat, tuan-tuan. Ini yang paling berat. Sesungguhnya saya selama ini mengaku kesalahan saya, sebab kajian saya tidak sampai ke situ. Yang masalahnya dia, walaupun dia seorang ulama besar, yang namanya sudah hebat, tetapi dia tidak malu demi hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang paling kita perlu kita dapatkan. Bermakna orang tadi terlalu cintakan kepada peraturan Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun nama dia akan cacat bagi dia, tidak peduli, asal dia menceritakan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dia berpaling tada, sesungguhnya isap tembakau tadi adalah membatalkan puasa. Ini banyak dibincang di dalam bab PK tentang hal ini. Jadi makna jelasnya, sesungguhnya asap tadi ada ain, ada benda di dalamnya. Yang benda itulah yang merusakkan puasa tersebut. Oke tuan-tuan. Jadi kalau sekiranya seseorang itu berkumur-kumur bulan puasa, boleh. Istimsak, memasukkan air ke hidung, boleh. Tetapi jangan mubalaghah, bersangatan. Kalau sekiranya dia memasukkan air ke hidung dan mulut, mubalaghah akan membatalkan puasa. Oke? Kalau sekiranya seseorang itu pada bulan puasa, dia rasa macam bau mulut dia gosok, menghilangkan bau tadi, hukumnya makruh. Sebab yang Allah cinta telah dia buang. Orang yang mati syahid, maka darah-darah yang ada dalam tubuh dia kuburkan, makamkan begitu saja. Jadi orang yang berpuasa, yang Allah sayang bau mulut tadi. Fahmus soimi atsabu indallah mirrihil miski. Bau mulut tadi Allah sangat sayang. Bila kita buang, itu jadi makruh. Jadi jangan buang. Setelah tergelincir matahari, kata Imam Nawawi, jangan buang lagi, biar dia berbau. Sebab itu haruman di sisi Allah. Cuma bagi manusia dia rasa bau kan. Itu sebabnya. Kalau sekiranya kita rasa bau mulut orang waktu bulan puasa, jangan caci dia. Yang Allah sayang, kita pula tak sayang. Tapi kalau musim durian, bila bulan Ramadan kita bercakap dengan kawan kita, sahabat kita, terkeluar bau yang busuk, jangan caci. Sebab bulan Ramadan, bulan puasa. Sebab itu yang Allah sayang bagi orang yang puasa tadi. Fahmus so'im, mulut orang yang berpuasa tadi, atyabu indallah mirrihil miski, terlebih harum di sisi Allah daripada miski, minyak kasturi. Kita buang darah-darah orang yang syahid, kita buang. Padahal itulah kesaksian dia bertemu dengan Allah. Pada suatu ketika apabila malaikat Jibril datang kepada Nabi Isa, maka malaikat Jibril mengatakan, mulut kamu ini tak harum, tak wangi. Kata Nabi Isa, oh sesungguhnya saya tidak puasa. Rupa-rupanya hari itu Nabi Isa tidak berpuasa. Rupa-rupanya bau mulut orang yang berpuasa sampai dengan malaikat terasa wangi dan harum. Oke tuan-tuan, jadi makna sedar tuan-tuan dan puan-puan antum semua, apabila kita berpuasa pada tengah hari tadi, sesungguhnya bau mulut yang ada tadi itulah kasturi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan gosok lagi, jangan bersugi lagi.
Oke tuan-tuan, sesungguhnya umat Muhammad apabila dia berniat puasa setelah fajar atau imsak dia sudah menahan makan dan tidak minum, kemudian sampai kepada tenggelam matahari, mulut dia ada kering, perut sudah lapar, sesungguhnya terlebih hampir kepada Allah Subhanahu wa taala daripada Nabi Musa apabila berkata-kata dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima, telah berkata-kata Allah Subhanahu wa taala dengan Nabi Musa akan sempurna perkataan. Tetapi umat Muhammad apabila dia berpuasa lebih hampir kepada Allah, lebih hampir kepada Allah Subhanahu wa taala berbanding Nabi Musa. Sebab Nabi Musa ada lagi 70.000 hijab yang menghalang. 70.000 hijab yang menghalang. Walaupun Nabi Musa telah berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi apabila umat Muhammad apabila petang dekat-dekat menjelang mau buka, bibirnya sudah kering, kemudian perutnya sudah terlalu lapar, kemudian dahaga 70.000 hijab sudah terbakar. Begitulah hampirnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila berpuasa. Jadi tuan-tuan, nilai puasa ini terlalu besar bagi orang-orang yang muttaqun, bagi orang yang bertakwa. Itu kalau boleh, orang yang bertakwa kalau boleh tiap-tiap bulan Ramadan. Dia minta supaya tiap bulan Ramadan. Kalau sekiranya orang-orang Islam, dia minta kalau boleh nak puasa lambat sikit, hari raya cepat sikit. Kalau orang-orang yang bertakwa, kalau sekiranya kita paham bahasa-bahasa makhluk yang lain, kalau boleh orang itu nak dapat tiap-tiap bulan Ramadan. Sebab mereka itu dapat faedah daripada Ramadan. Contoh dia tuan-tuan, saya ada buat pengajian itu di Kajang. Bila bulan puasa, kucing-kucing pun biasa dia berjalan. Bila petang tuan-tuan tertidur. Sebab baca Ramadan banyak lebih. Nampak rahmat Ramadan itu. Nah, sampai tidur kucing itu saya tengok tabak dulu dia bergerak. Tetapi bila bulan puasa, petang Ramadan, kucing semua tergolek daripada rahmat Ramadan tadi. Oke tuan-tuan, jadi saya pesankan kepada diri saya dan tuan-tuan, apabila kita berada hari ini, hari yang pertama sampai hari yang terakhir, maka di sini turun Lailatul Qadar. Nak dapat pasti Lailatul Qadar, amal daripada awal sampai akhir, insya Allah dapat insya Allah daripada awal Ramadan sampai akhir. Sebab dibahaskan para ulama, walaupun ada juz-juz yang kecil, Lailatul Qadar turun daripada awal Ramadan sampai akhir. Cuma dibahaskan para ulama, Lailatul Qadar turunnya malam yang 10 akhir. Malam yang 10 akhir dikecilkan lagi sedia tiap-tiap yang ganjil. Dikecilkan lagi sedia malam 27 atau 29. Itulah Lailatul Qadar itu turun. Kalau sekiranya seseorang itu beramal daripada awal Ramadan sampai akhir Ramadan, insya Allah dia akan jumpa Lailatul Qadar. Oke tuan-tuan, hari itu ada satu pendapat, dia mengaji tetapi kurang memahami. Sebab ada yang cerita, dalam kitab saya tak nampak, tapi cerita ini masyhur, sangat masyhur. Apa dia bila turun Lailatul Qadar, kata dia kelapa tu sujud, kemudian air itu jadi beku. Jadi orang ini sudah mengaji tapi kurang paham. Kata dia nak senang dapatkan Lailatul Qadar, dia rendam kaki dia setiap malam. Kalau beku baru dia bangun, sebab Lailatul Qadar sudah turun. Silap pengajian. Saya tak nampak, tetapi cerita ini masyhur. Saya tak nampak, saya coba cari-cari dalam kitab tak nampak. Cuma Lailatul Qadar apabila dia turun pada malam itu semua dalam keadaan tenang. Burung-burung pun tidak bising. Kemudian suasana pada malam tidak terlalu panas dan tidak terlalu sejuk, dalam keadaan tenang. Kemudian kalau orang-orang yang beramal pada ketika itu, dia ada sentuhan hati macam sayu, macam nak menangis, menunjukkan malaikat sudah turun pada malam itu. Itu dalam kitab ada sebut.
Kemudian pada pagi harinya cuaca tadi macam hujan, tetapi bukan sebab hujan redup. Oke tuan-tuan, jadi di dalam Ramadan yang kita jumpa ini, kesimpulannya semua hati, kita jaga hati kita, kemudian kita jaga mata, kemudian kita jaga lidah, kita jaga yang lain-lain. Insya Allah puasa kita akan dapat penerimaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini saya celup-celup tuan-tuan. Kemudian apa kita berlaku witir, sembahyang sunat witir? Bila kita tengok dalam Bahrul Majid dan kitab-kitab yang lain, boleh kita lakukan witir 1 rakaat saja. Sebab ada menceritakan di kitab Bahrul Majid, Nabi kita berwitir 1 rakaat, tetapi bila dibahaskan, Nabi kita ganjilkan dengan 1. Bermakna Nabi kita bukan berwitir 1. Setelah dia buat beberapa masna dua-dua, kemudian dia akhiri dengan ganjil. Cuma dibahaskan dalam kitab PK, kalau sekiranya kita berwitir 1 kali, oke, boleh. Tetapi sekurang-kurangnya adalah 3 rakaat. Sama ada kita berwitir sekali salam atau 2 kali salam. Cuma yang seeloknya, kalau sekiranya kita sembahyang sunat witir, usolli sunnatal witir rakaatain muqaddimah. Aku sembahyang sunat witir pendahuluan. Sebutkan aku sembahyang sunat witir pendahuluan. Bermakna apabila kita sembahyang witir tadi, dia genap 2 rakaat, genap, tapi pendahuluan. Kemudian kita tambah 1 lagi, atau kita tambah sampai dia ganjil. Oke tuan-tuan, jadi bermakna witir tadi, apabila kita kerjakan sunat witir, kemudian nak bertahajud malam, tidak ada halangan. Kalau antum sudah berwitir selepas sholat tarawih, buat saja witir, kemudian bangun malam buat tahajud, tidak ada halangan. Itu salah satu yang disebut Imam Asy-Syafi'i. Bermakna boleh kita berwitir, cuma pendapat yang mengatakan la witrani bil laili, tidak berlaku witir 2 kali 1 malam. Tetapi ada pendapat yang lain, apabila kamu sudah berwitir selepas isya, selepas tarawih, kamu nak bertahajud, tidak ada halangan. Jangan disempitkan tuan-tuan. Ada sebagian dia tak nak bertahajud lagi, sebab kata dia sudah berwitir, tidak ada halangan. Oke? Tuan-tuan, jadi makna ibadat ini jangan disempitkan, nak patut buat dia tak buat. Oke, witir, kita sembahyang witir. Ada sebagian dia duduk jauh, dia tak nak witir, kata dia, sebab dia nak sembahyang malam. Dia ambil pendapat yang pertama, sebab hadis tadi la witrani bil laili, tidak berlaku witir 2 kali 1 malam. Dia ambil pendapat yang pertama. Tetapi ada pendapat yang kedua, apabila dia berwitir 3, oke, kemudian dia genapkan lagi sekarang, jadi tidak witir. Kemudian baru dia akhiri dengan ganjil. Itu yang disebut setelah buka tutup balik. Oke, pendapat yang ketiga, apabila kamu sudah witir, bermakna kamu nak buat tadi, kita adalah buat saja, nak tak payah nak buat. Ada satu yang diungkapkan Imam Asy-Syafi'i, jadi boleh witir, ada halangan. Jadi jangan cuma kalau orang tu duduk kat belakang, kata dia, kenapa saya tak nak witir, kata dia, kenapa tak balik, sebab ada sarapan. Contoh dia lah, sebab saya ada buat solat tarawih tempat lain, tiap makan, waktu datang sudah diraihkan dengan makanan, waktu nak apapun makanan. Ya Allah ya Tuhan, bermakna bulan puasa yang ada, yang kita lakukan tuan-tuan kena jaga. Maksudnya makan-makanlah supaya Ramadan tadi masuk ke dalam kolbun, mudah-mudahan habis Ramadan ada kesan dia. Sebab dalam hadis Nabi, lam yaltahifil ibadu bilihafin abalagha indi min qillatit ta'am. Satu benteng yang paling kuat yang Allah sayang kepada seorang itu adalah perut senantiasa kosong. Sebab itu pakaian akhirat dan pakaian Nabi. Nabi bila dia nampak orang kelaparan, dia tersenyum, sebab itu pakaian dia. Nabi suka kepada orang yang berlapar. Hadza libasi, itu pakaian saya, kata Nabi, tak heran. Oke tuan-tuan, apabila kita berada pada bulan puasa ini, kalau boleh jaga-jaga sikitlah supaya Ramadan tadi dapat terlajak sampai
di luar Ramadan insyaallah. Sebab apabila kita makan kolbun orang yang senantiasa penuh, dia akan senantiasa tidak ada masuk hikmah. Kalau tolong tuan-tuan ceritakan, adakah di antara ulama-ulama yang kenyang? Tidak ada. Tidak ada. Bila kita tengok Syafi'inya, Hambalinya, Hanafinya, tidak ada. Kemudian Al-Aujang, As-Sajalli, tidak ada. Senantiasa. Sebab apabila kosong hati tadi, situlah masuk nur. Bila kolbun tadi masuk kosong, maka situlah datang hikmah. Jadi kalau kita makan, kita coba jaga sikit. Mudah-mudahan Ramadan yang kita dapat nih, apabila sampai Ramadan, mudah-mudahan kolbun kita sudah ada hikmah, sudah ada nur insyaallah. Jadi tuan-tuan, macam yang kita bincang tadi, kemungkinan ada lagi di dalam pemikiran tuan-tuan pertanyaan-pertanyaan kita sudah mulakan tadi. Jadi boleh tuan-tuan dan puan-puan siapkan pertanyaan-pertanyaan, akan kita jawab setakat yang mampu. Oke? Saya stop. Saya minta tuan-tuan bertanya, sama di dalam tarawih, dalam witir, di dalam yang lain-lain, boleh tanyakan tuan-tuan. Ada soalan? Saya tunggu. Ada soalan? Iya. Ya. Ya. Maksudnya? Perempuan sudah sama sop. Ya. Kalau sekiranya kata dia masih ada tempat, kalau boleh sap perempuan di belakang laki-laki. Kalau masih ada tempatnya, sap perempuan di belakang laki-laki. Tapi kalau kita tolak perempuan, dia kena sembahyang padang bola tuh. Masuk surat kawar, kena tangkap pengurusi besok. Betul? Nah, jadi maksudnya, kalau ada tempat, kata dia, kalau boleh perempuan di belakang laki. Di belakang laki-laki adalah laki-laki yang akal balik. Di belakang laki-laki akal balik adalah perempuan kanak-kanak. Di belakang kanak-kanak adalah khunsa. Di belakang khunsa baru perempuan. Kalau ikut aturan sok dia lah. Tapi tempat sudah tidak ada. Tempat sudah tidak ada. Maksudnya tidak ada tempat lagi. Bermakna kita kirakan tempat tadi disebut masyakko hauliyah, persekitaran yang susah. Di dalam sholat pun boleh kita jamak, tapi bukan kosor. Disebut masyakko hauliyah, persekitaran yang susah. Contoh dia, apabila kita meninggalkan Makkah ke Madinah, ke Mina, berapa kilometernya? Tak sampai 10 kilometer. Tetapi kita sudah boleh jamak tamam di sana, disebut dalam usul fiqh masyakko hauliyah, persekitaran yang susah, bukan sebab kilometer. Persekitaran susah boleh kita jamak, tapi kosor tak boleh. Jadi ini pun pengurusnya makna kalau sekiranya perempuan di sini ada sambung, jadi kita kira masyakko, kesusahan. Besok kalau kita sudah siap, Allah selesai insyaallah. Oke? Ada lagi tuan-tuan nak tanya? Ada soalan? Iya. Iya. Malam-malam dah. Tadi kan ada cerita Lailatul Qadar ni, maksudnya bangun besok rendam kaki tu. Kalau sudah beku dia besok itu ada turun dah tu. Yang cepat tu, daripada bersungguh-sungguh dari imanan wa ihtisaban daripada awal. Jangan cari ceput-ceput yang apa itu. Insyaallah jumpa lah tu. Kalau tak orang kampung tadi, ambil kita orang kampung rendam kaki. Bila ada beku, turun Lailatul Qadar. Itu kita orang kampung kan. Jadi saudara, kalau boleh bersungguh-sungguhlah dapatkan, kalau boleh bersungguh-sungguh yang akhir. Kemudian yang akhir tadi ambil malam-malam yang ganjil. Hakikatnya daripada awal sampai akhir kita bersungguh-sungguh imanan wa ihtisaban. Insyaallah kalau Allah pilih kita akan dapat pada malam itu insyaallah. Oke, ada soalan lagi? Ada tuan-tuan tanya? Sama ada witir ke apa, semua ada tanya tak?
Tak ada shock semua betul, tuan boleh paham sebenarnya. Yang apa sholat witir dia, kemudian sholat apa yang lain, oke? Puasa-puasa yang kita lakukan, boleh. Jadi kalau sekiranya tuan-tuan injection tidak dikira rongga, tidak membatalkan puasa. Cuma kalau yang pam nih, maka kita kiaskan kepada rokok tadi, tembakau. Bila ada benda masuk daripada rongga, membatalkan puasa. Tetapi kalau darurat, itu hukum darurat. Dasarnya adalah membatalkan puasa. Tetapi darurat, maka ad-darurat tubihul mahzurat dalam persoalan PK, darurat tadi di luar daripada hukum biasa, dibolehkan. Yang keadaannya lah. Tetapi pada dasarnya yang pam ini mungkin ada benda. Bila ada benda, kita kiaskan kepada tembakau tadi. Bila ada benda masuk daripada kerongkong, membatalkan puasa. Tetapi kalau ada benda tidak daripada kerongkong seperti injection ataupun apa ini, tidak membatalkan puasa kalau tidak sampai kepada mak dan perut besar. Oke, ada soalan? Salawat yang paling bagus kalau menjawab Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kata dia jawaban salawat yang paling sempurna Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kalau salam orang Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi, apa salahnya? Memang ada qasidahnya sedikit. Macam ada sedikit lagu lah. Tapi yang disuruh Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada yang mengatakan Sayyidina tak boleh pakai. Rujuk di dalam senjata syariah, orang yang melarang tidak ada Sayyidina adalah pahaman yang kolot. Bukan saya cakap dalam kitab tu. Ana sayyidul alam wala faqara, kata Nabi. Akulah ketua seluruh alam Bani Adam. Aku bukan sebab sombong. Tiba-tiba dikatakan sesungguhnya pakai Sayyidina adalah bid'ah. Astagfirullah. Dikatakan tawassul adalah bid'ah. Yang mula-mula tawassul Nabi Adam diajarkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apabila Adam melakukan dosa, apabila Nabi Adam dikeluarkan daripada surga telah bersalah, dia angkat kepala dia, sudah ternampak tulisan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah di tiang aras. Maka sesungguhnya ada, aku nak bertaubat ya Allah, tetapi aku sandarkan kepada hambamu. Siapa dia? Muhammad. Macam mana tahu? Sebab saya nampak nama engkau ya Allah dengan namanya adalah berkembang. Makna dia hamba yang kamu muliakan. Apa jawab daripada Allah? Benar. Dialah hamba yang paling aku sayangi. Kalau kau nak bertaubat, bertawassul dengan Nabi, baru aku ampunkan karena SWT. Di mana haramnya tawassul? Hati-hati tuan-tuan ya. Nabi Adam yang mula-mula bertawassul yang diajarkan Allah Subhanahu wa taala. Apa dia bertawassul? Ada perantaraan, tetapi hakikatnya semua kepada Allah. Disebut syirik. Orang tawassul. Hati-hati tuan-tuan, takut tercabut iman besok. Maka diajarkan Allah Subhanahu wa taala, kalau kau Adam, walaupun Nabi, kalau kau Adam nak dapatkan pengampunan, tuntut dulu hak Nabi, bertawassul kepada Nabi, kemudian baru saya ampunkan dosa kamu. Itulah tawassul. Kemudian di zaman yang akhir, zaman sahabat, Sayyidina Umar selalu bertawassul kepada Abbas, paci Nabi. Sebutkan nama, kemudian dibawa ke hadapan Allah. Jangan kita minta kepada orang tu, siapa cakap? Karena bercakap dengan adil lah. Tentang ketuhanan jangan usik, mutlak. Cuma nama orang yang mulia tadi kita bawakan ke depan Allah. Tawassul, ada tawassul melalui ibadat. Ya Tuhanku, kami telah membacakan bijahil Quranil Azim, bibarakatil Quranil Azim. Tawassul lah tu.
Hah? Bid'ah. Dengan kemuliaan Quran, dengan kehebatan Quran, dengan itulah tawassul. Ada hadis, banyak hadis dia yang mengatakan bertawassul tadi adalah satu yang dibolehkan. Jadi tidak halangan. Jadi tuan-tuan, jangan kita campur hal-hal ini. Itu kata dia di dalam, saya baca dari salat apa nih, tasawuf, ada 6 jilid. Kebanyakan orang-orang yang alim, orang yang hebat, orang yang profesor, orang yang doktor, kata dia, tercabut imannya di akhir zaman. Dia tidak sadar sebab-sebab salah satu inilah dia. Dia yang katakan as-sajali, hati-hati. Dia hebat, dia tafsirkan Quran, dia uraikan Quran hebat, tetapi dia tergelincir sini, Allah tidak bagi hidayah. Tuan-tuan, karena kita senantiasa berdoa kepada Allah, bukan tak paham, tetapi Allah cabut daripada kulbunya sehingga dia menyimpang tempat lain. Nauzubillah min dzalik. Oke tuan-tuan, ada soalan lagi? Ada soalan? Ada. Ini bahaya nih air nih, takut terminum. Bulan-bulan puasa ceramah tak ayah bagi air lah, tersimpan takut terminum kan. Tak ayah bagi air lagi. Bulan-bulan puasa nih tak ayah letak botolnya, berbahaya, takut terlupa, bukan sengaja. Tentu kalau saya tak minum, tuan-tuan pun tak tegur. Ada. Oke. Bulan puasa simpan saja botol-botol air. Tak ayah kalau simpan. Oke, ada tuan-tuan lagi lah. Ada tanya lagi tak? Ada soalan lagi? Saya kalau boleh biar tanya supaya kita paham dalam bab apa ini. Puasanya apa semua. Ya. Apa dia? Sudah sampai di mana? Sampai? Maksud sudah sampai mahras hak tak? Mana seboleh-bolehnya ikhtiarkan, buangkan dia. Sebab kang itu kan najis, seboleh-bolehnya kena buangkan juga. Bila kita telan ke dalam, kata dia sudah mahras luar, batal puasa seboleh-bolehnya. Tetapi dalam bab PK ini bukan sempit. Kalau keujuran musakkoh yang berat, kata dia, tidak menjadi merusakkan, tapi elak. Seperti orang yang berdehem-dehem sembahyang, kalau tidak ada halangan, jangan berdehem-dehem sembahyang, membatalkan sholat. Jangan tuan-tuan. Rujuk dalam kitab Sayyidul Mutarin tentang mubtilatus sholat. Jangan tuan-tuan, hati-hati. Terkecuali darurah. Darurat maksudnya tak boleh, tetapi itu pun kalau boleh elakkan. Hari itu saya sembahyang satu tempat dulu sembahyang tarawih, tapi dia hafaz Quran tuan, sekejap dehem berapa kali dehem, masya Allah. Kata dia. Jadi saya tanya, ada sebab? Kata dia, tidak ada sebab membatalkan salat tuan-tuan. Sebab di dalam salat tidak ada istihja, tidak ada permainan, tidak ada laib, tidak ada yang lain-lain. Buat sesungguhnya kita buat. Mudah-mudahan sembahyang tadi dapat diterima Allah. Tak boleh main-main tuan. Walaupun yang sunat apa semua. Kalau sekiranya nak berkunut, sila kunut. Tetapi aku tak nak berkunut apa, kata jangan tuan-tuan. Kalau nak kunut, sila kunut. Tak nak kunut apa. Tidak aku kena buat kunut. Ya itu sunat. Jangan tuan-tuan. Sebab dalam solat tidak ada main-main. Itu dikawal daripada sunat hayat. Oke, berhati-hati kamu. Kemudian naik kepada sunat muakkad, berhati-hati kamu sudah didenda. Kemudian yang rukun membatalkan sholat kamu. Daripada awal sudah ada peringatan, kemudian peringatan yang kedua, kemudian atas membatalkan. Bermakna tidak ada main-main dalam sholat. Oke, ada soalan? Ya. Bukan tempatnya. Itu ada saya nampak Ustaz TikTok kata dia batal sholat. Orang tanya saya daripada Linkil. Sebab dia TikTok kan dia besar. Kata dia, kalaupun sekiranya bukan tempatnya, pergerakan tadi macam ini,
baru dikilas sekali rujuk dalam Masabul Arba. Kata dia bila macam ini satu pergerakan kata dia, bermakna sudah lebih daripada 3. Saya pun terkejut, memang saya tengok apa tuh. Tetapi bila saya rujuk dalam Masabul Arba, kata dia Allahu Akbar, bukan tempatnya. Kemudian dia buat, kata dia, jatuh ke bawah, baru dikira satu pergerakan. Kalau andai kata dia mendakar, tetapi bila saya tengok tempat lain, kalau sekiranya bukan tempatnya, kata dia terbuat, cuma jatuh hukum makruh. Tetapi kalau rukuk, itu rukun. Waktu rukuk dia 2 kali rukuk. Allahu Akbar 2 kali rukuk. Jadi kalau tuan-tuan itu yang berlaku, maka tinggalkan imam tadi 2 kali rukuk, sebab itu rukun. Kemudian tanya dia sembahyang istisqa atau sembahyang gerhana. Tapi yang tadi ada nampak tuh. Lalu tanya saya nampak, saya tunjuk dia. Saya tak nak banyak cakap, saya tunjuk halaman muka surat tuh. Kemudian antar dia apa nih? Kata dia baru dikira 1 kali pergerakan. Itu yang dimahaskan mazhab yang 4. Jadi saya rujuk suka-suka ke sana, lebih luas daripada satu sudut PK, luas di sana dia bahaskan. Jadi tidak membatalkan lah. Oke? Ada soalan lagi? Ada soalan tuan-tuan? Ya. Berbuka? Ya. Setelah doa. Belum kasih banyak doa. Itu zikir doa apa semua waktu merokah. Cuma ada pahaman-pahaman yang apa nih kata dia, sesudah makan baru berdoa. Nak doa macam mana perut sudah kenyang. Macam-macam di kiamat nih. Situlah berdoa. Cuma kata waktu makbula, bibir kamu belum apa lagi, perut sudah doa. Cuma Allah mabarik nabi apa nih? Allah malakasum tu memang bila kita tengok hadis tak kuat. Hadis itu tak kuat lah. Tapi bukan masih hadis mungkar, hadis dhaif. Jadi tak ada halangan lah. Bismillah barakallah kan. Memang kita tengok hadis tak kuat. Tapi bukan hadis dhaif, bukan hadis maudhu, bukan hadis mungkar. Dhaif lemana. Tapi ibadahnya bukan tentang tauhid. Buat hukumnya amalkan sajalah. Yang ajan telinga kanan, telinga kiri pun waktu lahir itu hadis tak kuat. Tak kuat hadis itu. Tetapi memang kalau kita buat bukan ibadat, bukan maksudnya hukum, bukan tauhid ya. Selagi dia tidak mungkar boleh kita amalkan. Oke, ada tuan-tuan tadi? Mana tadi? Tak. Ya. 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 Di situ ada masakku. Cuma kalau kau juluk dengan tangan batal. Selain daripada anggota luar. Memang bila dibahaskan bab PK, apabila sudah terkeluar najis tadi minta baca kemudian masuk ke dalam, tetapi ini adalah satu persekitaran yang sangat susah. Dia termasuk masuk ke dalam tetapi bolehnya coba. Cuma kalau sekiranya kita korek dengan tangan pada ketika itu batal puasa. Sebab sudah ada penambahan anggota yang masuk kepada rongkatan itu batal. Oke, kalau contohnya macam buah sir. Kata dia, sesungguhnya buah sir tadi apabila dia terkeluar sangat-sangat berhajat untuk dimasukkan, masukkan tidak membatalkan puasa. Apabila masuk sendiri pun tidak batal puasa. Cuma kalau boleh, maaf saya bacakan, lendir-lendir yang ada wajib basuh supaya dia jangan masuk ke dalam dengan benda yang ada tuh. Sama dengan tadi lah. Tadi kan buah besar. Jadi terlalu susah. Kata dia kalau buah sir tadi tidak membatalkan puasa. Sama dan dia keluar masuk sendiri ataupun kita masukkan tidak membatalkan puasa. Tapi jangan masuk dengan tangan. Oke, ada soalan tuan-tuan? Ada? Tanda lagi? Oke semua? Tanyalah kalau tidur dalam sembahyang boleh kata boleh? Dibolehkan. Itu tanda-tanda khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fafahamna Sulaimana kullan atayna hukma wa ilma sakharana
مع داود وصحبه الطير كنا فاعلين اللهم ألف قلوبنا كما ألفت بين المهاجرين والأنصار برحمتك يا أرحم الراحمين صلوا على سيدنا محمد النبي والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم